Tini TDAD sini Khumolong headquarter office ni phainai CEM Machang Purno Chandra Jamatia Mono Bosondra Holo bini joto tipra mothani adong rono lagai kaisa meeting khlaika aboni ulo sapono bongkol jonalni bisingo khopjaknai agriculture forest department PWD joto doptor o visit khlaika te officers rok bai malaye kok salaika nai jong khnakha norok nai tungdi kobai kothama YouTube channel kok suyabe hambai norok no joto no khaklai norok joto gam korok dongbai na no omo hai gam video norok noknai nai tungdi chini channel no subscribe khlade share khlade like khlade देशे चिनी दफा कुचो कानाय तिफ्रासा फियक जाकनाय तिफ्रासा आयोग लकनाय।